Одеський припортовий завод почав запуск виробничих потужностей. Фонд державного майна обрав дві компанії однієї групи ЕРУ в якості постачальника сировини. Саме вони надали найвигідніші умови для відновлення роботи підприємства за давальницькою схемою. Але ще на етапі запуску в ОПЗ виникли перешкоди. Їх чинить НАК «Нафтогаз України». Зранку 3 березня в ЗМІ з'явилася інформація, що компанія планує заперечити в суді перехід заводу на толінгову схему. Одеський припортовий завод запускається після тривалої зупинки. Підготовка виробничих потужностей розпочалася на агрегаті з виробництва аміаку. Планується, що наступного тижня аміачники отримають першу тонну продукції. На добу вони хочуть випускати не менше, ніж 1,5 тонни. Ну, зараз производиться запуск агрегата аміака номер 1. Все йде згідно робочих інструкцій в штатному режимі. Пускові операції ми почали вчора по команді з 11 часов. Был запущен блок разделения воздуха, мы начали подготовительную операцию и потом пошел полномерный пуск агрегата. Сейчас готовится стадия отделения очистки газа от СО2. По мере выхода ее на режим мы будем выдавать СО2 на производство карбамида. Наразі процес запуску на заводі триває. Проте свою ложку дьогтю додав керівник НАК «Нафтогаз України». У коментарях на сторінці Ігоря Білоусова у соціальній мережі Facebook під посиланням щодо роботи ОПЗ за давальницькою схемою він написав: «Це порушує законодавство України та регулювання ринку газу. Ми будемо вимушені звертатися до суду, як до самого заводу, так і до постачальників газу, орендаря, партнера по толінгу». Причиною такої заяви став борг ОПЗ перед НАК «Нафтогазом». Йдеться у попередніх повідомленнях. Наразі з заводом на умовах толінгу працюватимуть дві компанії – «ЕРУ Трейдінг» і «ЕРУ Менеджмент Сервіс ЛЛСІ». Йдеться на офіційному сайті Фонду держмайна. В управлінні підприємства на заяву НАК «Нафтогазу» відреагували миттєво. Керівництво припортового заводу пояснює, неодноразово виявляли готовність підписати угоду щодо реструктуризації боргу за газ перед НАК «Нафтогазом». Проте в умовах повної зупинки виробництва повернення грошей взагалі неможливе. Я сьогодні, от тільки що прочитав, появились явні сторонники не дати підприємству роботи в лице НАК «Нафтогаз України», який вважає, що мы не имеем права, потому что существует задолженность. При этом забывают они сказать, что вышла постанова Кабмина сразу, которая определяла о том, что этот долг, он должен быть рассрочен на 2 года. И в принципе мы на основании этого документа провели правление, провели решение наблюдательного совета, неоднократно озвучивали в кабинете министров о том, что НАК отказывается подписывать рассрочку, они подали на нас суд, процесс судебный идет, и несмотря на это, вот сейчас господин Коболев требует немедленного прекращения поставки газа на завод. То есть человека абсолютно не интересуют работающие люди, мы ему предлагаем в соответствии с постановлением, что эта рассрочка будет получена, а газ самый дорогой, который сегодня возможно было только получать, поставлял НАК «Нефтегаз Украины» в этот период. И мы будем как бы возмещать на основании постановок Кабмина, готовы подписать договор о рассрочке. Но теперь, раз умышленно они подали в суд, это сделано умышленно, этот договор о рассрочке откладывается, потому что пока не будет решения суда, в принципе, мы не вправе его подписывать. Мы трижды этот договор направляли, поднимали на кабинете министров еще раз, и вот 28 числа еще раз кабинет министров подтвердил, что НАК обязан подписать договор о рассрочке. Ну, раз процесс судей и так далее. Но и сейчас, так сказать, этот товарищ пытается своими, говорится, властью задавить газопоставочные организации о том, чтобы прекратить газ на завод. Видно, ему выгодно о том, чтобы 4000 человек остались без работы, о том, чтобы люди не получали заработную плату, о том, чтобы Украина не имела собственного производителя удобрений. Вот те действия, которые принимаются, будем говорить, государственными предприятиями против государственного предприятия, вызывают очень много вопросов и непонимания у людей, а даже у некоторых чиновников. Я вам скажу, что иногда напрашивается вопрос, что, наверное, хотят, чтобы удобрения поступали из других стран, что сегодня делается. Отмена пошлин на поставку российского удобрения, белорусского удобрения, продолжение этих сроков. Это все сказывается на украинских предприятиях, которые совсем недавно
эти производства почти на всех предприятиях были остановлены. Процеси запуску першого агрегату з виробництва аміаку проходять напружено. Дається в знаки тривала зупинка. Спеціалісти розраховують запустити виробництво до кінця наступного тижня. Після аміаку свої виробничі потужності відновлять два агрегати цеху з виробництва карбаміду. Тоді в управлінні заводу знову повернеться до обговорення звичного графіку роботи – п'ятиденного робочого тижня. Наразі такі зміни відбулися лише в цехах, які задіяні у пусконалагоджувальних роботах виробництва.